Hello, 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 Melody. Atiefoɔ nyinaa, obiara ho te sɛn? Awurade nhyira yɛn nyinaa. Melody, Lord Commey. Lord Commey, ɔno asɛm a ɔbɛkaeɛ no nyinaa, ne kuma atu. Ɔmo panic. Nipa a ne kuma atu a wɔyɛ panic, ɔno na ɔka saa asɛm. He's a bully. He's a bully. Wɔba abɛ bully Ghanaians. Ɔntumi bully Ghanaians because wɔnim adeɛ a ɔpɛ. Even wei, yɛka no Hitler. Hitler koraa ba bɛkasa sen sɛnea ɔno kasaeɛ. Na ewie Hitler sɛn? Hitler na ewie ne sɛn? Commey, Lord Commey, hewalɛ jɛ odɛŋ yɔɔ ee. Hewalɛ eyɛ Ghanafoɔ adɛŋ. Amɛji mɛi ni amɛtere hewalɛ, jeee bo. Hewɔ kaabawie akɛ shi hewalɛ yɛ nyɛdɛŋ. Hewalɛ yɛ bo odɛŋ. Hewalɛ bɛ odɛŋ ee. Hewalɛ bɛ nyɛdɛŋ. Bo diɛŋtsɛ owala ni akɛha bo lɛ, jeee odɛŋ yɔɔ. Hewɔ misɔlemɔ akɛ Nyɔŋmɔ aha bo wala ni nɛkɛ afi lɛ eshɛ. Nɔ ni obaafee lɛ, ni obadamɔ shi ni kɛji nu jogbaŋŋ, ni obaafee. Ni obaafee, kɛji nu jogbaŋŋ, ni obaafee. Ni ohiɛ agbo ni ojwɛŋ kɛya shɔŋŋ, ni Ga shikpɔŋ nɔ fɛɛ efite kɛ nibii ni yaa. Ni obata nɔ, ni nyɛbata nɔ, mɛni ji nɔ ni nyɛfee kɛwo anunyam kɛha Gamɛi yɛ Gamɛi shikpɔŋ nɔ? Yɛ Gamɛi shikpɔŋ nɔ. Okɛɛ abaana, abaana, obaana be ni yei baadamɔ shi. Obaana be ni yei baadamɔ shi. Ani wɔkɛɛ nyɛ ni nyɛ fɛɛ nyɛnu, nyɛ politicians lɛ fɛɛ ni yɔɔ Ghana shikpɔŋ nɔ, nyɛ politicians lɛ fɛɛ. Wɔbiimɛi kɛ wɔnabiimɛi ni wɔsumɔɔɔ ni etɔ amɛ. Wɔmamimɛi hu lɛ, wɔfee wɔhe klado, wɔbaaje kpo ni bo Commey lɛ, obaana nɔ ko. Obaana nɔ ko. No, nyɛtara jɛmɛ ni nyɛjwɛŋ kɛya shɔŋŋ. Ni traffic eyi maŋ mli, traffic eyi maŋ mli. Aji ojwɛŋ ni gbɔmɔ ji bo, ni ojwɛŋ akɛ nuu ji bo. Ni obaabadamɔ shi ni obaabully mɛi. Kɛ oyɛ hegbɛ ni nyɛtoɔ gbɛjianɔ ni nɔ fɛɛ nɔ feɔ pɛpɛɛpɛ. Ŋkɛɛ kɛjɛ Keta kɛyashi Tema, Akosombo kɛyashi Tema kɛ mɛni fɛɛ ni ebaaba Asɛnta jɛmɛ. Be ni traffic efa nɛkɛ, ni train po ni akɛɛ abaafee train ni anaaa nɔ ni yaa nɔ, mɛni esa ni afee? Esa ni nyɛtaoɔ ferry. Ataoɔ ferry ni akɛba ŋshɔ hiɛ. Ferry yɛ jɛmɛ, kɛ ewo mɛi kɛjɛ Keta, ebawo Tema bii, ebawo mɛi ni amɛtsuɔ nii yɛ ministries, yɛ Ga Makola mli kɛya, kɛ Adedenkpo Palladium jɛmɛ gbɛ fɛɛ. Kɛ dɔk yɛ jɛmɛ, kɛ oyi shi lɛ, kɛ abaatswa bɔɔlu po, ni mɛi ni amɛyi shi lɛ, amɛyaa jɛmɛ straight. Kɛ ferry lɛ wo bo, ni eyayi bo shi yɛ Tema. Mɛi ni amɛyɔɔ Afienya, Tema community mɛni mɛni pii pii ni yɔɔ jɛmɛ fɛɛ. Kɛ ewo okada nɔ, ebaaya. Bɛ traffic lɛ ni yɔɔ gbɛ nɔ, ebaaba shi fioo. Kɛji maŋ mɛi nyɛ bafee mɛni mɛni interchange yɛ mɛni mɛni junction, motorway. Mɛni esa ni Akufo-Addo hu afee? Ŋshɔ ni ka jɛi, mɛni akɛfeɔ? Nyɛbakwɛ be ni New York bii efee amɛjɛmɛ, ni amɛhiɛ ferry lɛ ni eya Staten Island kɛ nibii ni eya, ni ekɛ gbɔmɛi yaa kɛmiiba. Obaaba akɛ abaakwɛ, abaakwɛ mɛni? Abaakwɛ mɛni? Oshia bii lɛ, oshia bii lɛ ejwɛ ni tara jɛmɛ ni abaavote aha bo. Kɛ okɛɛ nuu ji bo lɛ. Kɛ okɛɛ nuu ji bo, ni obaanyɛ owie, ni okɛ onine akpɔ otsitsi lɛ. Kɛ nɛkɛ shɛ ni abaafee ofitigi lɛ, kɛ julɔ ji bo lɛ, wɔ hu wɔyɛ sakawabii yɛ wɔteŋ. Abaana mɔ ni baakɔ. Hewɔ wɔkɛ bo bianɛ, wɔbaafee ja ni ja kɛ. Wɔkɛ bo yɛ Ga fili Ga dotsi. Nɔ ni obaawie, wɔkɛ bo Ga fili Ga dotsi. Hewɔ kaashwe kwraa, namɔ baaba ogbɛi? Bo Lord Commey, namɔ baaba ogbɛi? Nyɛtsui miifa akɛ kaplɛ ni nyɛwieɔ, nyɛnaa nɛkɛ kaplɛ dɔŋŋ. Kaplɛ eta. Wɔkɛ nyɛ, wɔbaafee third world war. Third world war ni baaba nɔ, wɔbaafee third world war. Hewɔ wɔ fɛɛ wɔya nɔ ni wɔkɛ, ni nyɛbu mɔ, ni nyɛjwɛŋ Ghanabii lɛ, ni nyɛjwɛŋ Ghanabii lɛ, wɔkɛ nyɛ te shi nɔ, nɔ ko purupurupuru, ni fɛɛ nyɛtsui miitara, nyɛtsui miifa ni nyɛkɛtara jɛmɛ. Yakwɛ medication, ni oha Ghanabii gbɛ, ni miitao makɛɛ bo akɛ Ghanabii lɛ, mɛi ni amɛsumɔɔ Ghana, amɛmiiba lɛ, jeee party bii, ŋkɛɛ Ghanabii. Jeee NPP bii, jeee NDC bii, jeee mɛni mɛni bii, ŋkɛɛ Ghanabii miiba lɛ, Ghanabii, ŋkɛɛ akɛ party bii. Hewɔ, Mikɛ bo miiwie jogbaŋŋ, gbelemɔ toi ni onu jogbaŋŋ. Beni Accra mli ewo muji, ewo muji kɛ bɔla, nɛkɛ nyɛ fɛɛ ni nyɛtara Jubilee House lɛ, nɛkɛ nyɛ fɛɛ nyɛyitsei amli, nyɛ brain mli fɛɛ, nɛkɛ ewo muji ni nyɛkɛtara jɛmɛ, ni nyɛjwɛŋ kpakpa, nyɛkɛ nyɛŋamɛi fɛɛ ni amɛtara jɛmɛ, ni kayaye nyɛhe brazier kɛha nyɛŋamɛi, dani amɛwo ni amɛkɛje kpo, kɛ amɛ makeup fɛɛ, kayaye tax ni amɛkɛfeɔ fɛɛ, bo fɛɛ ni nyɛtara jɛmɛ, ni bo hu ni oba ni owie ni nyɛtara jɛmɛ, jeee kayaye kɛ truck pushers, amɛshika ni nyɛkɛyaheɔ Viagra. Jeee amɛshika nyɛkɛyaheɔ Viagra. Nyɛhaa wɔ gbɛ jɛmɛ. Wɔmɛ nyɛ nyɛba. Wɔmɛ nyɛ nyɛba. Ghana yɛ dani party lɛ ba. Party lɛ ba. Hewɔ wɔmɔ bo klado. Wɔmɛ nyɛ. Thank you. Hello, my lady. Mo pom te sɛn? Obiara ho te sɛn? Yeah. My lady, meka biribi kakra fa Madina City Council foɔ no, yɛn city planning foɔ no. Wɔn abɛtutu, wode kɔ, wei, yɛfrɛ hɔ sɛn, IPS, wɔn, IPS, sɛ wɔn asesa ɛdin no. Wɔ Madina, yɛfrɛ hɔ Madina New Road hɔ, saa Presec hɔ side no nyinaa. Melody, saa area no wɔ hɔ ansa na wɔbɛyɛ ekuro foforɔ foforɔ ɛwɔ East Legon no mu nyinaa, wɔn aka hɔ nyinaa coal tar. But saa area no deɛ, wɔn amfa coal tar amfa hɔ. Afei wɔbɛto ɛhɔ din no a wɔde ɛdin no bɛba. Wɔn abɛto ɛhɔ area no sɛ, street no, Oklahoma Street. Melody, Oklahoma Street, mpanyimfoɔ pii a yɛwɔ wɔ Ghana, wɔ Africa, nkurɔfoɔ a wɔayɛ history, a saa asase no so yɛ Osufoɔ deɛ, ɛyɛ Nkranfoɔ deɛ. Na obi bɛba aba abɛtena hɔ kɛkɛ, ɛde Oklahoma City, Oklahoma Street aba abɛwɔ Oklahoma City ɛde aba hɔ. Adɛn, ni ba akɔyɛ connection na wanyɛ kwan abɛwura Oklahoma wɔ United States of America, wɔde din no bɛba hɔ anaa? Saa street no a wɔde din no kɔsiiɛ no, Professor J.H. Nketia, J.H. Nketia, Manifest grandfather, ɛhɔ na wɔtenaeɛ, street no fa n'akyiri, ɛna n'ani, Professor Nii Ate, Professor Nii Ate, ɔno nso teach wɔ Legon. Wɔ two legends yi, mode Oklahoma akɔ akɔsi wɔn wei so wɔ, Melody, wohu wei a ɛyɛ. Adɛn na Ghanaian mpanyimfoɔ no, adɛn na wɔn nnwen Africa, wɔn nnwen Ghana? Wɔn nnwen Africa, wɔn nnwen Ghana. Na mode Oklahoma, Oklahoma so yɛ Native Americans foɔ, ɛyɛ wɔn din. Ɛyɛ Native Americans foɔ din, nti wonyɛ din bi koraa, anka fa Bawumilaya koraa mba hɔ, na yɛnhu sɛ Ghana no, yɛbɛnya vice bi a wɔyɛ ɔtorofoɔ a mode no aba hɔ. Adɛn na Ghanafoɔ te saa? Melody, anka mewɔ Ghana, anka demonstrate one woman, anka mɛkɔ akɔyɛ o. Ɛna ɛdin no nso, wɔn pɛ o, Melody, wɔn bɛsesa. Melody, United States of America, 18th century ɛne 17 ne 18th century, wɔn a yɛayɛ wɔn statues nyinaa de atu, yɛtutu statues no because yɛsi nɛ they were slave masters. Deɛ ne deɛ tumi survive yɛ no a yɛmpɛ sɛ yɛbɛka koraa ne yɛ Abraham Lincoln deɛ. George Washington deɛ, George Washington wɔyɛ British Army. Ɛna adeɛ ɛkɔ so no ɛnyɛ, na wɔ resign na ɛbɛ join American Army. Ɛna wɔn kuiɛ na wɔn gyee America ɛfiri British fo. Ɔno koraa George Washington no koraa, ne statue koraa, yɛsi yɛnyi ne statue, yɛmpɛ ne statue wɔ baabiara because he was slave master. Na ɔno nso wɔ slaves wɔ hɔ. Na ɔno nso wɔ slave. Adɛn na Ghanaians yɛ adeɛ a ɛyɛ yɛ adeɛ koraa, yɛn respect yɛn nneɛma saa? Yɛsɛe yɛn nneɛma saa, Melody. Adeɛ a ɛkɔ so wɔ Accra, susu Madina side no, yɛde America kurokuro din na yɛde tu saa corners, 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 corners no ɛwɔ hɔ no. Melody. Ghana o, problem baako a ɛkɔ so no o. Melody, mida wo ase, wai, mida ase. Gamɛi nyɛtea shi, nyɛtea shi, nyɛta jɛmɛ, ni nyɛma nyɛ Gamɛi shikpɔŋ nɔ, akɛ blɔfomɛi agbɛi wowo shikpɔŋ nɔ yɛ jɛi. Akɛ blɔfomɛi agbɛi wo shikpɔŋ nɛɛ, ni niimɛi kɛ nyɛnamɛi bahu ta. Ni ŋmɛnɛ nyɛta jɛi, he ni nyɛyɔɔ nɛɛ, nyɛkahaa gbɛ, nyɛkahaa gbɛ kwraa, ni akɛ blɔfomɛi agbɛi moŋ abawo nyɛ Gamɛi shikpɔŋ nɔ. Nyɛtea shi, nyɛtea shi, ni nyɛya city council lɛ, nyɛyabi nibii ni yaa nɔ, ni akwɛ nɔ jogbaŋŋ. Koni wɔsɛɛ ko lɛ, nyɛnabii mɛi ni baaba wɔsɛɛ ko lɛ, ni amɛle akɛ naa nɔ ni yaa nɔ. Kɛ amɛnyɛ amɛtsake ni amɛkɛ blɔfomɛi agbɛi miiba nyɛ Gamɛi shikpɔŋ nɔ mli lɛ, bɛ wɔsɛɛ ko lɛ, he ni nyɛtaa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ, abaatsake, akaha nɛkɛ gbɛ kwraa. Nyɛtea shi, nyɛtea shi, nyɛfea nɔ ko, nyɛtea shi. Thank you.